sai lehon madihami roha banua gijang. Asa tahu hami manibbangi dohot mangulahon lomoni roham. Sai dongani mahami asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Sikan dipatik di hita minggu tasadarion tersurat di Evangelium Lukas bidu 20 sada ayat 36. Alai dungo mahamu asa margogo hamu pasiding saluhut nanaing masai lao jongjong dijulu ni anak ni jolmai ima sahadna atong rak mangidogogo imaham mangulahon nahobar tupatik. Amin. Mari dihita. Tato poti madu satta diadopan ni debata martangyak mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon.
marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya sima roham dihami akan mengarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasa rohanami hasesani dosa nami. Lehon matu hami toddim na badiyai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alaya sahot rohanami marhapor siaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami direnami tuho gabi pelean na mangulu jalan abadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Isebe mangaluhonakkan na pinilik ni debata, debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do nang mate, alay dada holani, nang mula mangolu do jala di siamun ni debatado ibana mangod dihok kita. Hasangapam ma di debata na digijang. Amin. Mari deta. Epistel patujolo ni jamita dihita ima sian surat ni Apostol Paulus tuhuria Rom biddu 12 ayat 1 dohot ayat 2. Rom 12 ayat 1 dohot 2 tajaha mamargati soring hujaha mana parjulu. Si paingot mangulahon haporsiaot dohot holong ni roha. Na huapoi mahamu ale aka dongan marhite-hite asin ni roha ni debata. Pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangulu. Na badia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni na marroha. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amen. Kor pungwanina.
Marede ita. Taha tidakon maha porseo tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseo di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mepalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatot di porbadia adorak sohabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhumon ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuba nuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoduhon na manaik tu surgo la hundul tu siamu ni dewata Jahoba amanai pargogu naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sowo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na maddok mulak mangulu dosowut daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Korpungan nama. Tapi bagaimana tik-tik nama sa di huriata? Salam. Tapi bagaimana tik-tik ni huriata? Titing na masa do nanang masa. Titing Nuriata di Minggu sadarion Minggu 5 November 2023. Sadarumawi na maragam. Guarn Minggu ta sadarion 5 Minggu pa 22 hon dung Trinitatis. Topik Minggu pasangak majahoba marhite hamoraon dohot dagingmu. Muliakanlah Tuhan dengan harta dan tubuhmu. 2. Majakon ruas parguru. Mamuka sadarion gabi ruas nagodo keluarga ni amang Agus butar-butar sarjana hukum dohot inatai junior sian wilayah tolu. Dung dijakon nasida di jolo ni parhalado
di konsistori. Patuluhon, pesta ulang tahun napa sapulapaton, pesta gotilon, dohot pesta tahun profesionalisme ni huriata. Patupon ni huriata do pesta ulang tahun napa sapulapaton, pesta gotilon, dohot pesta tahun profesionalisme HKBP Tamarunang di hari Minggu 12 November 2023 nanengro. Masuk permingguan pukul 09.00 WITA di gereja. Dong sipul permingguan patupon ni panitia pesta do acara ulang tahun rak marsipanganon martuba sekolah minggu do panotoron wilayah sada 2 do tolu tortorama ina lansia remaja napa sebulung asa tabo bema ulosta di ulaun sadari papaton latihan patik sekolah minggu. Di pabotohon ma tu sude anak sekolah minggu nomor tugas majahapati tu pesta huria asal latihan ma 10 permingguanon. 5 basar makana do penjualan termos kecil ni huria. Patupon ni panitia pesta do basar makanan ima ayam gota hargana Rp100.000 per porsi. Do termos kecil hargana 100.000 per PCS. Jalaradedo yang dijolo ni pitu gereja asarap sude ruas ni huriata berpartisipasi. Onom pertengahan wilayah penutup. Patupon ni huriata do pertengahan wilayah penutup di hari Selasa 7 November 2023 masuk pukul 10.00 WITA asa Roma sude ruas ni huriata madohoti pertengahan ini. Pitu rapot panitia pesta dohot perhalado. Patu panuhriata do rapot panitia pesta dohot perhalado di hari Selasa 7 November 2023 pukul 20.00 WITA. Sipul pertengahan penutup. Asa Roma sude panitia dohot perhalado di ulauni. Walu paturehon aksesoris gotilon. Pinabotohon matu sudi panitia pesta asa Roma di hari Sabtu 11 November 2023 pukul 08.00 WITA laho paturehon aksesoris gereja. Sia Sabtu ceria anak sekolah minggu. Di Patu Pahuriata do Sabtu ceria anak sekolah minggu di hari Sabtu 11 November 2023 masuk pukul 10.00 WITA di bagas ni Brian Butar-Butar, Erlan Butar-Butar, Dohot Dapina Bur Butar-Butar. Nomor lamat di asrama polisi Antang. Asa Roma sude anak sekolah minggu ni huriata di ulauni. 10 peliat tujolo. A. Sadarion papung peliat tujolo do hita bahet tupak tu personal ni huriata. B. Papung peliat tujolo do hita di minggu 10 November 2023 nanang ro marhiti amplop pesta gotilon. Nang tajalo sian perhalado wilayah tabi. 10 sada rencana ulang tahun pesta gotilon do tahun profesionalisme. A. Domu tu ulang ni panitia pesta ulang tahun pesta gotilon do tahun profesionalisme ni huriata. Ruto omananaing sifat kota laho mendukung ulang nasida. Toto ripe Rp700.000 per keluarga do sumbangan sukarela donatur. B. Perlombaan catur tu ama dimulai 10 permingguan. Lomba makeup dohot sanggul songoninang pokal grup ina dimulai pukul 15.00 WITA 1.17.00 WITA. C. Pesta puncak tahun pesta gotilon dohot tahun profesionalisme di hari Minggu 12 November 2023 asa pasidohot masude hita riwas ni huriata laho mendukung aka program ni panitia pesta ulang tahun pesta gotilo dohot tahun profesionalisme ni huriata 12 ruas nomor sait. Parhalado sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang manang nyakon ruas nomor sait di Jabu manang di rumah sakit saya tuhatama namang leon hamalumun dohot haipason Molo adong sian ruas ni huriata nomor sait di Jabu
manang di rumah sakit, asa di Papua, tu parhalado manang padita, ruas nomor Said, Agusta Christine Boru Sianipar, perawatan di Jabu, 2 Amang MHU Tagalung, perawatan di Jabu, 10 ruas nomor ulang tahun. Parhalado Agapi Tamarunang, Pasaton, selamat ulang tahun, tu ruas ni huriata nomor ulang tahun, siat tanggal 30 Oktober, 1 5 November. Saya tu hatama na mga leon pasu-pasu, dohot gadjang niumur, suang soninang hahi pason. Ruas nomor ulang tahun. Na perjolo, Alberto Naban, na Posobulung, 21 Oktober, wilayah Sada. Inang Eka Boru Simarmata SE, 20 Oktober, wilayah Tolu. Airin Pasaribu, anak sekolah minggu, 21 Oktober, wilayah Sada. Samuel Mangatur Hutapea, anak sekolah minggu, 1 November, wilayah Sada. Amang T. Simanjunta SE, 2 November, wilayah Tolu. Winda Agustina Sihombing, 3 November, wilayah Tolu. Hotmian Gabriel Hutasoit, anak sekolah minggu, 4 November, wilayah Sada. Tatra Andalas Panjaitan Naposabulung, 4 November, wilayah 2. Amang Situa STJ Merpaung Sarjana Hukum, 5 November, wilayah Sada. Inang MDE Boru Sihotang, Sarjana Teknik, 5 November, wilayah Sada. Pada Tolu ayat Saplorom, di tangan nasiamu do gajang niumur, jala dihabirang na do hamerau do hamuliaun. Saplopat ulang tahun pardongan Saripion. Parhalado do ruas ni huriata Agapi Tamarunang, Pasaton, selamat ulang tahun pardongan Saripion. Turuas na merayaon siang tanggal 30 Oktober, 1 5 November, ruas na merayaon, keluarganya Amang SH Saragi, Inang RJ Boru Hutahayan, tanggal 2 November, wilayah 2. Saya tu hatama na saya tutong, mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 15 ruas naro tu permingguan. Di tanggal Sada, Minggu 20 Oktober 2020, ibadah umum torobna 167 halak. Minggu 20 Oktober 2020, sekolah minggu 67 halak. Selasa 31 Oktober 2020, pertengahan wilayah 30 halak. 2 Romawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing Parhepengon na adong di hitabe. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon, tatanyakon ma gabi asa gabi pasu-pasu dohok las niroha di hita terlumubi gabi hamuliaon di gawar ni tuhata. Amin. Tapa punguma peliata sada sadabi dohok peliat paduahon huut mahita marede. Jesus,
mani debata nasumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Hamuna dongan sahuria tabukama jamita di parmingguan sadarion sian poda di biduna patoluhon ayasia tu ayat 10 poda tolu ayasia dohot 10 Amsal 3 ayat 9 dan 10 di hata Batak songonon maridok pasangap majahoba marhite sian hamoraonmu dohot marhite sian patumona anisadok pangomuanmu jadi marsipijot maak kasopom jala sirnip tuak anggur aka pangilanganmu ima sahati turpuk kuparadehami do kamang kainang jamitanami marhite slide naung rade di gereja tak. Ya, next. Kalau bahasa Indonesianya begini dikatakan, muliakanlah Tuhan dengan hartamu, dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu, maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah, dan bejana pemerahanmu akan meluap dengan air anggurnya. Next. Sekarang kita mau lihat itu tentang harta. Harta itu kalau kita pertanyakan, alat doi manang gabe tujuan ni parngoluanon. Harta naung adong dihita, jebu, simunisik, manang hepeng, kareta, mobil, sepeda motor, manang ya kareta sepeda motor ate. Abit gabe alat doi dihita manang gabe tujuan. Karena cara pandang kita terhadap harta akan mempengaruhi sikap kita terhadap harta tersebut. Dikuasai do hita manang hita do menguasai. Imajo titik berangkat di hita hamu kadongan laho mamereng turpukon. Arta naung adong dihamu gabe alat do manang gabe tujuan. Asa marhite sudut pandangi digonggomi artai do hita manang hita do gabe panggonggom dia ke arta. Alat, kalau kita katakan harta itu alat, berarti kita bersyukur atas pemberian Tuhan dan tidak terjebak dalam keserakahan. Tujuan menghalalkan segala cara untuk memperolehnya, mencuri, korupsi, atau membunuh, dan lain sebagainya. Ala nunga digonggomi arta naking ibana, segala cara dihalalkan, asal madapot artaon. Jadi sudut pandang itu nuaing narikot hamu akadongan, perspektif pemikiran kita masing-masing melihat harta itu. Alat untuk memuliakan Tuhan dan mau berbagi tujuan, egois dan tidak mau berbagi, atau hanya untuk diri sendiri dan lain sebagainya. Ya, next. Saya memberikan ilustrasi taringutu Laut Galilea dot laut mati. Nangpe adong di tonga-tongata Nokia marlangi di laut mati, alai hupa darhami ma marhite ilmu pengetahuan. Perbedaan Laut Galilea dan Laut Mati yang mendapat aliran dari Sungai Yordan.
Air ini mengalir turun, jernih dan sejuk dari ketinggian Gunung Hermon dan akar pohon-pohon cedar di Libanon. Laut Galilea menjadikannya indah, sebab Laut Galilea mempunyai saluran. Laut ini bisa memberi, laut ini mengumpulkan kekayaannya, sehingga mungkin bisa menuangkannya keluar lagi untuk menyuburkan dataran rendah Yordania. Imam olo Laut Galilea, olo ibana berbagi tua kahumaliang, ujungna gebe subur ma, gebe pasu-pasu ma Laut Galilea. Songo dia do huroha malo laut mati. Next, laut mati gambaran yang tidak mau berbagi. Tidak ada satu, maaf ya, flora dan fauna bisa hidup di danau ini. Di sekeliling danau tersebut juga gersang dan girsang ate, ale gersang. Danaunya mengeluarkan bau yang tidak sedap. Mati, tidak mempunyai saluran. Laut mati hanya terus menyimpan dan tidak mau berbagi. Dua ilustrasi ini neng mengubah tu hita mo kadongan Laut Galilea do hita manang laut mati. Ido bain molomar langi hamu di laut mati mengambang doi. Molohona do si malolongmu di laut mati itu perih, karena kandungan garamnya itu sangat kuat. HP di laut mati ido, naso olo berbagi ido, dan adong di simanang aha. Tidak ada di situ makhluk yang bisa hidup. Imam olo laut mati, hita manuaing, laut aha do di hita. Sian dua ilustrasi naking. Next. Allah mampu melipat gandakan kebutuhan yang terbatas dan menjadi berkat bagi dirinya, bagi diri kita dan orang lain. Allah mampu melipat gandakan kebutuhan yang terbatas dan menjadi berkat bagi diri kita dan orang lain. Ada 3 peristiwa dari Alkitab. Pertama, 5 roti dan 2 ikan, memberi makan 5.000 orang, sisa 12 bakul. Begitu juga dengan kisah Injil yang lain. Yesus memberi makan 4.000 orang dengan 7 roti dan beberapa ikan kecil, sisa 7 bakul. Janda di Sarfat yang memiliki stok makanan terbatas kemudian mati, namun karena taat kepada Tuhan hidupnya dipelihara. Onma kesaksian Alkitab hamua kadongan bahwa adong do tutu halongangan sian debata molo rade do hita membagi. Ini fakta Alkitabiah. Janda di Sarfat sudah membuktikan halak napogos jong do ibana. Aletiki Roma naposin do ibatasi Elia. Dibagi matutu sagu-saguna. Harapan ibana dong dibagi mate ma ibana hapidang mate. Gebe dipelihara debata ma parnguluanna. Ala pogos ibana oleh membagi di pasu-pasu debata. Oleh karena itu jangan batasi cara kerja Tuhan untuk memakai apa yang ada pada kita. Ini saya garis bawah, saya garis merahi dia, penekanan untuk kita. Jangan batasi cara kerja Tuhan itu untuk memakai apa yang ada pada kita. Sering sekali sesungguhnya kitalah yang membatasi Tuhan memakai kita, sehingga kita kehilangan kesempatan atau kehilangan momen emas yang dianugerahkan Tuhan kepada kita di dalam hidup kita. Harta, uang, tenaga, pikiran, kekuatan. Miguna roh hita pesta gotilon, manggotil hita siana taula.
tradisi ni hitadoi, tradisi di Bona Pasugit manggotil hasil panen nang pehita di saun dang adong sawah dang mareme hita dang marzuma hita ale manggotil hita sian ATM sian perusahaanmu sian tiga-tigamu sian akaulaunmu manggotil hita pasahatot tama minggu naro marhite amplop pesta gotilon hamu kadongan molo disuruh debata dope sintua tu hita manukun haradeota laho menyumbang manang mangalehon si munusikta mangalon hepengta tu gereja tahamola tehon ma berarti na debata do manuru hita. Tetapi pertanyakan dalam hatimu, kalau sintua tidak lagi mau ke rumah saya, kalau gereja tidak lagi mau meminta harta saya, kita harus bertanya ada apa? Kenapa gereja tidak lagi mau ke rumah saya, meminta sumbangsi saya? Jangan jadi kita senang, gereja tidak pernah lagi datang ke rumah saya senang, tidak lagi pernah diminta bantuan. Justru ikon sedih dohita, ikon marukil dohita. Alaniah ala dak kaya dipanggil di batase kita. Alai mau lo dipanggil di bata marhiti akasintua manukun partisipasi tatu pesta gotilot ta minggu naro ikun las dorohata mau kadongan. Berarti Allah masih mau datang ke rumah saya melalui sintua wilayah. Tapi kalau sintua tidak lagi mau datang ke rumah saya untuk menanyakan partisipasi saya, sumbangsi saya untuk pesta ini, ada apa? Apakah selama ini saya tidak mau memberi? Orang yang tidak pernah mau memberi itu justru orang yang paling menyedihkan hidupnya. Seperti laut mati itu. Karena dia tidak mau berbagi apa yang ada padanya. On maha kadongan, jangan batasi cara kerja Tuhan itu untuk memakai apa yang ada pada kita. Next. Dalam berbagi, jangan pakai matematika kita, tetapi pakai matematika Allah. Matematika Allah itu berbagaimana? Berbagi tidak akan habis. Itu matematikanya Tuhan. Berbagi tapi tidak akan habis. 5 roti, 2 ikan, tapi sisa 12 keranjang. Itu matematika Tuhan. Mana cukup? Dalam matematikanya tidak ada yang mustahil bagi yang mengikut Tuhan. Amin. Perbedaan yang jelas antara matematika dunia dengan matematika Allah. Ini kalau kita matematika dunia, berbagi akan berkurang dan habis sehingga hanya menggenggamnya. Tetapi matematika Allah malah sebaliknya. Sekarang pilihan ada pada saudara, pilihan ada pada saya, pilihan ada pada kita. Kita pakai matematika kita atau pakai matematika Allah. Mari buktikan di tanggal 12 minggu depan, saudara-saudara. Isehamu gabe pogos bolo marsileo leo kamu tu debata pa bohamu tu parhalado. Gabe pogos do hami amang ala marsileo leo tu debata pa bohamu. Ale isehamu gabe mamora ala marsileo leo kamu tu debata. Ipe pa bohamu ma asarapita makamula tehon tu debata. Buktikan saudara-saudara, ini sudah fakta kitabiah ini. Jadi saya tidak katakan ikon nasaon, ikon daong. Dia naung adong dihamu pasahat matu debata. Next. Tuhan menyediakan sumber daya yang tidak pernah habis. Bahkan sebelum manusia mengusahakannya. Kalau kita lihat
Di sebelah, kalau saya menghadap ke depan, sebelah kiri, kalau saudara-saudara berarti sebelah kanan, di sana ada gunung atau bukit kecil. Sebentar lagi akan habis itu. Karena konon bukit itu sudah dimiliki oleh orang. Dan di bukit itulah diambil semua batu-batuan untuk menimbun tanah. Bayangkanlah bukit bisa rata untuk menimbun. Tiki borhat kami na di hari Sabtu itu Jogja, nang di ojakok kami di HKP Jogja, hubereng mas yan gijang, sian pesawati, gok aka gunung di Pulau Jawa. Gok aka gunung. Neng mendarat mahami sian Jakarta tu silangit, begok nang aka gunung di Hitaan. Berarti benar, Tuhan menyediakan sumber daya yang tidak terbatas untuk manusia. Nang pe adong sada bukit, dia akan runtuh karena dia terus dieksplor untuk diambil bebatuan dari situ untuk menimbun, membuat menjadi perumahan. Tetapi di parade de batado di inganan asing, aka bukit-bukit, aka dolok-dolok, aka gunung, tidak pernah habis sumber daya yang Tuhan berikan. Ahadu lapatan hamu akadongan, mamorado tuhatai. Jadi ragu dohamu tu tuhata nama morai. Apakah saudara masih ragu dengan Allah yang maha kaya itu? Sadia manueng hamorauta dan umora hita sen tuhatai. Alama mora do tuhatai, mabiar do pehita marsilo lehon. Bumi menyediakan kebutuhan yang cukup untuk seluruh manusia, tetapi tidak untuk keserakahan manusia. Next. Ini ada yang namanya Warren Wiersbe. Dia mengatakan begini, kita bukanlah tempat penampungan, melainkan saluran berkat untuk berbagi dari apa yang telah Tuhan berikan kepada kita. Oleh karena itu, jangan hanya mau menerima berkat, tetapi harus bersedia menjadi saluran berkat. Next. Jangan bersandar kepada berkat Tuhan, harta, uang, deposito, kekayaan dan sebagainya, tetapi bersandarlah kepada Sang Pemberi berkat. Berkat bisa berlalu, tetapi Sang Pemberi itu yang kekal. Betul tidak? Betul ya? Adapun uang kita 1 juta, melolau hita tu maratu indah nggak habis sih, nggak habis. Satok kidoi sakijok mata doi habis 1 juta. Oleh karena itu jangan bersandar kepada kekayaanmu. Jangan bersandar kepada hartamu, kepada apa yang Anda punya. Alai bersandar matu debata, andalhon ma debata, silehon pasu-pasui hama kedungan. Jangan sampai tergoda mempertuhankan, huruf nabalga museon, mempertuhankan harta, kekayaan, atau kita akan menjadi kecewa. Karena itu tidak kekal. Bisa saja sukses kita hari ini, belum tentu besok kita sukses toh. Belum tentu. Bisa jadi kita bangkrut, gulung tikar dan lain-lain. Oleh karena itu jangan sandarkan imanmu kepada hartamu, tapi kepada Tuhan. Supaya stabil perusahaanmu itu, supaya stabil itu pekerjaanmu. Lihat di ayat 10 tadi, dikatakan di ayat 10, lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah. Bejana pencerahanmu akan meluap dengan air buah anggurnya. Siapa yang mau berbagi, justru mereka akan mendapatkan berkat daripada Tuhan. Next. Muliakanlah Allah dengan tubuh kita,
tubuh manusia memiliki banyak talent, karunia, dan potensi seperti pemikiran, ide, suara, gerak, fisik, dan lain-lain. Semuanya dapat kita persembahkan untuk memuliakan Tuhan. Manusia melalui daya kreasinya dapat memuji dan memuliakan Tuhan. Amin. Martanyang mahita. Dihamolation ruhanami Tuhan. Ala disosoiho hami marhite turpukon. Ikodo hami tutu pasahaton. Akka pasu-pasu nakujalo hami siakko. Marhite diri nami, marhite sinadongan arta, sinamot, pambahenan nami Tuhan anggit matutu. Gebe pilihan na khusus di jolom, jala tarpasu-pasu nang huriam HKBP tamarunang, tarpasu-pasu mahalak na manjalo pasu-pasu siya kami. Disodo hami Tuhan, ruas ni huriam HKBP tamarunang. Sikola minggu remaja na pasubulung ama ina lansia sahat da sida na partisipan. Maka mulateon saluhut naung hujalo hami Tuhan di akan naniulan di tangan nami. Pasu-pasu matutu Tuhan aka parkerejoan nami. Aka perusahaan ruas di huriam. Aka tiga-tiga nasida. Manang di dia ruas di huriam mangula kaulaon ramoti maluhut na Tuhan. Songoni nang rosti huriam namar sitaonon alaniaka parsahiton padauni bolon mahotu nasida kubege hami kurang sehat na tua-tua ni anak ni huriam sidani nababan inang bauru pasaribu sadatang yang nami Tuhan rosti huriam manang yakon ina nami boru pasaribuon pamaluma pamatangna pergogui nang angginami sidani nababan rap aka keluarga tahe laho mengurus ina nami na di bagasan haga leoni pamatangon songoninang di keluarga si lain boru sinaga namar habot niroha di minguna salpu ala di jauho na tua-tua bawa inanami boru sinagaon di minguna salpu pargogoi matutu keluargao Tuhan leo pakirimu na mangulu manang sadiari na sida mulak sang kota Batam tu Makasaron toktong di bagasan pandongan yonmu ruas di huriam na marukil di parumah tanggaon pardongan caripeon ho matutuhan na paturehoni di bagasan tod di Purbadia na toktong mangidu pasu-pasu peranak konon palawas matuhan nasida na mauwas sa lelengon lehon matutu anak manang boru di tongan ni keluarga nasida ruas ni huriam aka keluarga nami nakarejo di luar ni Sulawesi Selatanon mana kena konami namar sikola di luat nadao nang pedao hami senasida alai toktong diramuti hodo parngoluanna ruas di huriam nomor lang tahun pardongan caripeon dohot hatu tubuh di bagasan mingguon homa Tuhan na mangaramoti aka keluarga mangaramoti pacarianna minggu naro marpesta mahami maka mulateho naung ojak huriam HKP Tamarunang boho 14 tahun di tahun 2020 toluon beta-betai mahami saluhut na Tuhan rap hami maka molatehon asini roham dak kabilangan tutu Tuhan pasu-pasumi tuhami HKBP Tamarunang
tahun 14 tahun asal pututu dangadong manangaha di ingananon suadong artanami suadong sinamot nami membangun gereja bolonon alai halongangan bolon bo nuaing huidahami Tuhan boi tipak adong gereja adong bagas nipadita adong kendaraan rade nang akapagar dohot aka alat musik nang akalan asing sude alani hamoraun mutuhan mama suma suhuriam HKBP Tamarunang alani inang hami pe ikon do huingot hami sejarah di tonga-tongani huriam marhiti hupaleho kami madiri nami marhiti namang gotil hami sian na huhula hami na mangulah kami di Makassaron, di Maros, do Kahumaliang, di Provinsi Sulawesi Selatanon, hugotil kami may, huparade kami ma di sada amplop, pasahaton nami may, di Minggu Naro. Ale Jesus Tuhan nami, songoninang dia kaulaw nami, di kategorial, ama ina remaja na pasobulung, nang sikola Minggu na nang Sabtu ceria di hari Sabtuon, dot akarapot nang partangan wilayah, dohot nang dijak kon huriam gabi ruas nagok keluarga amang abu tarbutar dohot inanami pasu-pasu masa luhutna nang akar ros di huriam nang pasahaton pelian taon hamaulia teon tu tonga-tonga ni huriam nang tu aka pembangunan ramoti masa luhutna Tuhan akasi pasahaton nasidai mambahen las huriam patupa ka program kerja nang di pembangunan non atong Tuhan sahat diho maparnguluan nami sahat diho mahuriam HKBP Tamarunang nang sudia karuasna marhite Jesus say martangiang amen. Tapasahat ma peliatta tujulu hut magita maredesian buku de nomor 634 ayat sada dohot udukna.
martangyakon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale amana mina di banua gijang. Hodo harorani saluhut selum leho na dengkan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siya kami pilihanon pati bulhon harajon mutonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni selon lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami to gihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya simar rohana marnida ho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim.